Waki yewweḍ 31500. Yebɛed neɣ yeqreb? Yeqreb. Kifac, yemci cwiya, ça va? Niqal cwiya yeḥbes, tura tani ɣlay cwiya. Wallah. Ça va. Yebda yettaɣlay, neɣ amek? Yebda yettali cwiya, yebda yettali. Ad d-iṣubb neɣ xaṭi, ad s-yerr azekka? Ah, iṣubb ara, ad yali. Wallah. Ad yali, iṣubb, ad yettali. Acu ɣef ara yali? Xaṭer niqal iṣubb cwiya tura yuli. Lɛici yesseɣlay, kullec ɣlay. Aṭas i yeṭṭalaben, bɣan ad zlun. Aṭas, aṭas. Donc, qwan wid yebɣan ad zlun, neɣ amek? Ah, ass-agi yeččur ssuq, Allah ibarek, qwan. Yerna din 600, 700 f ssuma-agi. N daki, lmal-agi-nwen, neɣ? Yellan dagi, yellan Busɛada, yella. Ouais. Cḥal à peu près swan widak-ina? Wigi atan 32, 33. Ssuma. Cḥal? 33, 34. Ouais. Amek lmal ileḥḥu kra neɣ? La ileḥḥu, ouais. Ça va, acḥal kunwi yeswan à peu près daki-nni? 38, 36. Oui. 41. Ça va, ttaɣen yimdanen? Ttaɣen, ça bouge ass-agi. Ah oui, hein? Si ar azekka ad yernu neɣ? Azekka, balak ad yernu waḥed 400 000, 500 000. Ah oui, hein? Donc, axir neɣ tura? Azekka di lehna Rebbi, en flèche. Eh ben, kun-iɛin Rebbi. Ma yeswa 38, ad yeswa 44, 42. Ah oui, hein? Tettwaliḍ ssuq keččini? Noir et blanc, yettwali. Ass-agi ssuma xedmen-tt i yiman-nsen. Kunwi. Ah oui. Ad d-démarrer kra 2 millions, ad yaweḍ 70 millions. Acḥal yeswa? Izimer-agi yeswa 27, 27, 28. Acḥal i yefkan? Le monsieur yeqqar 35. Yebɣa ad yerbeḥ, tessalseḍ-as. Yebɣa ad yerbeḥ. Ad aqeṣṣer yettqeṣṣir. Ça va, At Wasif, ça va? Très bien. Lḥemdullah. Ttsellim akk ɣef At Wasif. Ruḥ di lehna-nwen, ṣaḥa lɛid-nwen. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Ṣaḥa. Merci. Yebɛed neɣ yeqreb 35? Sawem, sawem. Akka tettwalim, wwḍeɣ-d di Lwad Ɛisi neɣ Tala Tulmut, anda yella ssuq lmal useggas-agi, akken tenmulef mkul seggas yettili-d. Yuli neɣ tuli ssuma n lmal aseggas-agi-nni. Meɛna aṭas n wid yessaɣen u llan, lmeɛna-s aṭas ara yezlun aseggas-agi, mačči am useggas iɛeddan. Ncallah, nettmenni-awen d lɛid tamerbuḥt i kunwi, d twaculin-nwen, tarwa-nwen, d wiyaḍ nniḍen, wid i ken-iqerben. Tanemmirt, ar tufat.